Tu neque quaesieris, scire ne fas, quem mihi quem tibi finem dii dederint, Leuconoe, nec Babylonios temptaris numeros. Ut melius quidquid erit pati, seu pluris hiemes seu tribuit Iuppiter ultimam, quae nunc oppositis debilitat pumicibus mare Tyrrhenum, sapias, vina liques et spatio brevi spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida aetas, carpe diem quam minimum credula postero.